Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers across country, etu heat wave ahibole ase koina etu la opor information dishe. To State Health and Family Welfare khan wa etu department khan ke etu advisory khan dina ase. To aji moikhan ite CMO office te ahina ase, aru takhan la department khan bi etu la opor te takhan preparation khan kinka jai ase, nohoile bi kinka hobole ase, etu la opor te huda di kuribole ase. To ite moikhan la majo te Doctor Molong Jamir ase. Thank you, sir, NLTV te time de karne. Okay, sir, to etu Principal Director ra information advisory dia nishina, apni khan bi etu la opor te preparation khan kinka jai ase na? Thank you, first of all, to NLTV for your presence here. Kali ola to Principal Director, Directorate of Health and Family Welfare pra advisor, public advisor olai dise. Karena etu preparation to mainly preparedness on that heat wave. Koa nishina this time to aru year by year above normal temperature to uthi thake na. Aru prediction to uthi thakibole ase. Etu karne, etu especially basing on that prediction from Indian Meteorological Department, etu karne moikhan bi preparedness to kuri ase. Like especially doctors, nurses khan already trained hoise. Aru sob health facility te, starting from district hospital till sub center, sob level te ORS center bi khuli kena ase to combat any eventuality related to health, heat related illness. Okay, so etu moikhan public khan bi etu la opor te ki steps lobo lage na, etu heat wave ahile tu? Bishi simple ase, paribole lagai ase. Para tak we have to drink sufficient water. Aru ketia bi bahar te olai chili tu water bottle, it's a must for everyone. Etu khan ase. Aru ORS, oral rehydration solution koi na, etu sachet form te pai to, etu bi bishi helpful ase. Etu khan time to time etu khan bi khabo lage. Aru seasonal fruits khan na, etu khan sob, aru vegetables, etu khan khabo lage. Aru para tak loose clothing khan na, clothes, kapra khan loose clothing hobo lage, and then preferably cotton garments and light colored clothes, etu khan lagai le bhal ase. Okay, etu sir moikhan enika bishi gurum hoile tu moikhan bi kuntu timing te hi bahar noolai bhal hobo na, sir? Koa hisab te tu, say after 12 in the noon till 3, etu khan the most, etu bishi extreme heat timing tu etu khan te ase. Etu khan te preferably 12 to 3, bishi important kam not narakhile, etu khan te avoid going outside na. Etu hi advice dibo mon ase. Acha, to sir, manu khan para enika time te dukh paile, tahan bi apni department khan ke approach kuribo lagibo, to tahan bi kuntu jaga te hi jabo lagibo na? Any cases kunba olaise, heat stroke khan ki ki olaise, to any hospital, koa nishina, starting from district hospital, aru sub center level tak te sob te ORS center kurina, etu khan sob bi establish kurina ase, prepare kurina ase, moikhan department khan na. To any center te, nearest medical center te, the public can go and get medical help from there. Acha, to sir, apni khan la department bi any center nohoile bi alag alag jaga te jaine etu public khan ke awareness dibole ase nai na? Etu khan bi hobole ase. Koa nishina so far medical officer level aro nurses aro dusra from the department na, dusra staff khan etu khan already trained hoina ase. Aro slowly public level te bi eni etu khan sob kuribole ase. To sir, by chance kunba para etu heat related illness nohoile bi heat wave stroke hoile tu tahan hospital nohoile sub center khan te phat approach kurina parile tu moikhan tate immediate action tu ki lobo paribo na, sir? First of all, para tak medical attention karne kiba arrangement lobo lagibo na, osor te thaka na. Means olop serious nishina dikhi ase hoile to. And then secondly, etu manu to jaldi para tak thanda jaga te na, cool of any shade khan nishina etu khan te loi jabo paribo. Aro kapra khan to loose kuri dibi na, loosen the clothing. And then para tak fan maribi. And then ice pack khan, any groin area, nohoile underarm etu khan te na, kurina, tai jodi any conscious te thakisile, pani bi olop olop to sip kuribo paribo, etu khan ase. Acha, to sir, apni khan bi etu la opor te public khan nohoile bi viewers khan ke ki message dibo ase na nai? Koa tak advisory ki di kena ase, public khan tu etu bhal para sai kena etu advisory khan tu ekdam seriously para follow kurile bishi bhal hobo. Kile mane heat wave tu especially Dimapur aru low lying area na, bishi heat tu prediction tu bishi high ase, year by year it's keep on increasing. Etu karne public khan bi ekdam hoshiar thakibole etu advice di ase. So viewers, sir wa koa nishina moikhan tahan Health and Family Welfare khan wa etu advisory khan dina ase, etu khan follow kuribo lage koina sir wa janai dise. Aji karne iman ase. For more news update, keep watching NLTV. Moi reporter Nibuli with my video journalist Tovia Yemi. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.